qangarsuarliuna qimmiut katakkaangata ila katersortarnikuugakkit ima meqqui. Taavalu iluatissartartuugama tassa naak iluatigigaluarlugit. Taava katersorpakka eqqarsarlunga naak qissineqarsinnaassapput. Atorluaaneq. Qimmit meqqui naqqaniit suliareriarlugit nuersaaneq. Qimmit meqquinik atorluaaneq pillugu Dorthivalu L. Jensen Sisimiuni pulaarparput. Isiginnaarluarisi. Illaareerakkit, katersoreerakkit. Imaattumik katersortarpakka. Ima. Puussiamiittussaanngimmata ila. Isuutalaarpata oqoqinammata. Taava katersortarpakka ulikkaaraangat pooqqiinnartarlugit papkarsinnguamulluunniit. Taava massakkut errortussaavakka tipikkamik, qimmersunnikkamik. Taava ipertulaartorujussuusarput. Ipertorpasinngikkaluarlutik ipertulaartarput. Tipaaruttarput errorneq siulleq. Kisianni nuersareeraangakkit aamma erroqqittarakkit tipaarutigivittarput. Sami neriuppunga imaat. Ukua, soorlu qimmit toqoqqaarnagit ila qiviuit meqqui atorneqarsinnaapput. Umimmaat qiviuit, umimmak toqoqqaarlugu, qiviuit atorneqartarput. Iluaraluaqaaq aamma, taakku umimmaat qiviuit nuanneqaaq luksusiusorujussuupput. Kisianni qimmit aamma meqquiit aamma taamatut atorluarneqarsinnaakutsooramik. Upernaakkut aasaaneranilu katattupilorujussuusarput qimmit. Taava illaarnerini, sammeruusaarnerini imaat katersorneqarsinnaapput. Taava immaqa asuki piujuartitsinissamut aqqutissaasinnaalluni taamaaliorneq. Taava ipeqartarmata tipittarmatalu erroqqaartarpakka. Imaat. Qaqorsaat sunaluunniit atorneqarsinnaavoq imaattumut. Nuersakkanut ullinut qaqorsaat uanga atortarpara. Qaqorsaat sunaluunniit ima. Qiviunut atorneqartartoq uanga una atorpara massakkut. Kisianni sæbespåni aamma atortorujussuuakka. Taava. Tujuulussuit nuersakkat erroraangatsigit aamma taamatoqqissaaq errortaratsigit. Tassa taama. Taava. Kissarpallaassanngilaq aamma nillissanngilaq. Taava ukua upernaaq illaarpakka. Naatsunnguugami tamakkerniarsarisarpakka kuuffi militsikkusunnagu. Taava. Immaqa malunnarsereerput tipaarutereertut uku. Taava tassa panersertussanngorput. Sialaariarlugit panersissavakka. Imaattoq. Manisiviup qaavanut ilisarpakka imatut. Taava panerseruusaartarput. Taava qissivittaarama una imaattoq. Innaallagissamoortuummat. Naluillugulu atornissaa misilikkaluarakku iluatsinnagulu. Nukaralu una ima pisigatta, ila kisulaartukasiugaluarput. Ila, ajunngilaq, uninngaqqipput. Taava periarfissaqaleriasaaratta taanna nukaralu innaallagissamoortumik pisisinnaanngornissatsinnut. Akisukasiusaramimmi ila nammineq pisiarissagaanni akisulaartukasiusarmata. Imaattoq. Marlooriaratta akissaqaleriaratta pisigatta. Taava sukkatsinneqarsinnaagami ingerlanera arriillisinnaallunilu sukkatsisinnaagami misileqqikkakkit, nå, ajornaqqaq iluatsikkakkit. Taava iluatseriarakkit ima internettikkut googlerlugit qanoq ukua suliassat tipittarujorujussuugamik siulliit erroqqaarnagit misilikkakkit. Sunaaffa erroqqaarlugit qissisassat. Ja. Errorpakka aamma ajornannginnaarlugit. Errorakkit, illaarakkit, misileeqqikkama ajunngilaq. Sunamita taava aju. Imaalluarsinnaavoq suli ajornannginnerusumik suliarineqarsinnaagaluartoq. Kisianni tassa ajornannginnaarpakka. Sådan. Imaattoq. Uku illaatinnguit atortarpakka, paneraangamik imatut isikkoqalertaramik. Imatut. Taava imminut oqilisaaniarlunga illaapallalaartarpakka. Immaqa pisariaqavissunngikkaluarpoq. Tassa nuersaasorujussuusarnikuuvunga qangali. Taava nuersagassiat pisiarisarpakka soorunami. Kisianni una nammineq qissisamik nuersaanissaq nuannerunartittarakku. Taavalu nammineq qimmitta qiviui imaluunniit meqqui taamatut nuersarlugit naqqaniit suliaralugit assut nuannerunartittarlugit. Misileerusuttarlunga immaqa oqarluaannaruma piarinaatsoornikkut iluatsittoorakkit nuannersisittoorlugillu. Kisianni eqqarsaatigisarigaana qangali eqqarsaatigisarakku ila, uumasut allat, soorlu umimmak imaluunniit allat toqoqqaarlugit taakku qiviui meqquilu pissarsiarisarpagut. Kisianni qimmit ukiut tamaviisa katattut qiviorparparpassuit asuli igittarpagut. Katersorneq ajorpagut atorneqarluarsinnaakutsoortut imaat atorusullugit. Aana. Aap. Umimmannik qissisartut immaqa nalussanngilaat imatorujussuaq imutinneqassanngitsut. Kisianni uku naannerugamik imutinnerulaartariaqarput. Taava arriitsunnguamik ingerlaartittarpara. Aap. Ima, umimmaat qiviui takisoorujussuupput, imaattut qiviui. Taava uku qimmit meqqunnguit naatsunnguugamik tigumminalaarput, nakkutiginalaartorujussuupput, kisianni ajornanngillat. Tassami. Arriitsunnguamik ingerlateruusaarlugit. Tigulerpaa aana aatsaat ilusissani, imaluunniit imaattussani, formissani. Lydbog assut nanisiarigaluarakkit, lydbogillu podcastillu tusarnaarujuutigalugit ima. Suliarerusaartarpakka. Naqqaniit nammineq suliaralugit. Naammassillugit nuannertartut. Tassa arlallit allallutillu sianerput qississussinnaanerikka kisianni nammineq suliaralugit nuannernerusarmata uangalu suli kakkatsinnikuunanga, neriuppunga nammineq imaattorusu-, qanoq, qisserusulertassasut, qisserusulissasut qimmiutillit. Soorlu arlaliulluni qissivinnguaq imaattoq pigigaanni. Taava paarlakaajalluni atorlugu. Soorlu ajussanngikkaluarpoq. Tassami akisuuvoq aap kisianni arlaliulluni pigalugu imaattoq. Imminut akilersinnaassaaq. Soorlu nalunagu ukua uanga nammineq illaarpakka, nammineq errorpakka, nammineq qissivakka, nammineq nuersarpakka. Soorlu taama. Tassa ulikkaangajannissaata tungaanut. Ulikkaangajallugu imaluunniit affaa sinnilaarlugu imatut suliarusaartarpakka. Taava tapitaleriisinniarlugit imaattortarpakka. Tassami totrådinngorlugu immaqa taanna nalunnginnerusarpaat uanga neersippaa. Tassa marluupput aaku. Naa. Aana. Taava una alla kashmirimi una tapitaleriisippara. Una qimmeq, tassami. Taava qimmeq qiviui imaluunniit meqqui, inuttullu immaqa nujaqarsimavoq aajuna meqqujuup meqqui. Takusinnaavarsi immaqa imaattornerulaartut qanoq. Tikkunganerulaartut. Qitunneeraarsoorpasillutik. Taava ukua naatsuk. Qimmit nalinginnaasut. Uku. Taava naluara taamaannersoq kisianni uagut qimmiut qanorluunniit qalipaateqaraluarpata, taartuugaluarpat, qaamagaluarpata, imaattumik qalipaateqartarpoq. Katattut. Taava inuit tusaraangamikku qimmit meqqorigaat ingerlaannaq kunittarpaat qimmersunninnersoq immaqa naamaniaannarlugu kisianni qimmersunninngilaq. Sunnguamilluunniit susunninngilaq. Immaqa uanga sunnippoq. Tassa oqartorujussuupput. Soorunami misissuinikuunngilanga imatut ila misissuisoqartarpoq. Aalajangersimasumik misissueriaaseqarpalupput. Kisianni oqartorujussuupput immaqa savat meqquiniit oqornerulaarput. Umimmaat qiviutut tassami ila silamiittutut tuugamik uku qimmit qimuttut. Qiianaq ajorput imatut takorloorneqarsinnaassaaq oqartorujussuusut. Ila ukioq kaajallallugu silami uumasuupput. Taava oqartorujussuupput. Aajuku meqqujuup qiviui, meqqui. Taava atulernerani aajuku anillattorujorujussuullutik imusupilorujussuanngornikuupput. Oqortupilu. Asuluunniimmi. Taava uuma aana sinnera jugunarpoq. Ja, aana. Taava uku una aana. Imatut. Ilumoorpat. Eqqarsartaraluarama misukkusullugit. Kisiannilu aamma iluatsigalugit. Naatsut nalinginnaasut. Taava iluatigut umimmaat qiviuinik imaattorakkit. Oqorsaaseqqilaarlugit. Aamma aana. Atissavara. Oqorpasik. Oqortupilorujorujussuuvoq. Nalunagu naqqaniit nammineq suliarinikuullugu nuannilaartorujussuuvoq. Tamavimmik una qimmit meqquineq? Suu, una. Una akulaarnikuuara imaalillugu imaattoq. Immaqa qiviunik imaattorlugu, ilipaqutserlugu, ilulerlugu. Ima assigiinngitsuupput, uku qituttuaraarsuusut, uku qitunnerulaarput aamma. Kisianni una kapinalaarluni. Taava apeqqutaalluinnarsimagunarpoq qimmeq sorliup meqqorinerai. Taava soorunami imaattoq. Illaaraangakkit. Qimmit ataaseq illaarukku, illaarukku taakku katersortarpakka. Immaqa qaleriiaattarsimasut asukiaq. Ullut tamaviisa atorpakka. Qaavatigut imaattoqartarpunga. Puisit amiinik aaqqatilerlunga. Ima atortarpakka. Ullut tamaviisa. Qanga sanavigit? Qanga? Siorna. Siorna uku sanavakka. Uku, una upernaaq. Una aamma siorna. Taava siulliit aamma ima tunniussoreerakkit tasserlu, qungasequllu, sorpassuit tunniussoreerakkit. Sinneruttumininnguinnukua uku. Qimmit qimuttut ikiligaluttuinnarput, pisariusorujussuupput paarinissaq ullut tamaviisa nakkutigineqartussaapput, nerisikkiartorneqartussaapput aasaanerani imermik isumagineqartussaapput. Ikiligaluttuinnarput, nerisassaat akisulaartorujussuusarput, tupinnanngitsumik immaqa pisariuigamik ima nungukkiartorput. Taavalu kulturitsinnut ilaagaluarluni avannaami tassami qanoruna oqartarpat. Qimuttut kulturitsinnut ilaagaluarput. Kisiannili ikiligaluttuinnarlutik. Taava neriuppunga tassami, neriuppunga makkua soqutigineqaleriarunik, immaqa soqutigineqalerneruleriarunik, immaqa turistinulluunniit tunniarneqarsinnaassasut imaluunniit uagut nammineq qimmiutillit. Soorlu atorluarnerulaarlugit ima qanoq pinerpoq. Atorluarlugit. Ia, atorluarlugit aamma taakku. Soorlu turistinik immaqa angallassisuusimaguma. Taavalu ima. Kingorna taakkua qiviut aamma tunniarsinnaallugit qimussertitannut. Immaqa aamma taamaalilluta nerisassaannut tapeeqataalaarsinnaassapput taakku isertitannguit. Ugguarisarpara, ila akisoorujorujussuuvoq qimmeqarneq. Arlaatigut issaaraannannguaq Maniitsumiikkama, kalaalimineerfiup tunuatigoorlunga puisit neqeqpassuit iginneqarsimasut. Assut eqqarsarpunga tassani arlaatigut suleqatigiittoqarsinnaasuugaluarpat, sinerissami soorlu puisinniartarput immaqa Nuummi, Nuummi immaqa taakku neqi tamakkerlugit tuninngikkaangamikkit immaqa uffa qerititsivik taakkua containeri qerititsivinnut poorneqarlutik toqqorneqarsinnaaruttortut taavalu qimmeqarfinnut tunineqarsinnaallutik. Imaluunniit soorlu massakkut Kujataani savaatillit imaattut sava perlukuinik Katersisarsimapput taavalu maani taakkua pisiarineqarsinnaallutik tassami. Akisuallaarnatik, soorlu taamatut neriuuteqartaraluarama uanga arlaatigut taamaattoqarsinnaassasoq. Kisianni naluara qanoq kia aallarnissanerai. Taamakkua piniartut peqatigiiffiit immaqa soorlu Maniitsumi ukuloqanik peqatigiiffiit immaqa uffa suleqatigiillutik taamaattut qanoruna. Qanoruna, nassiussisarsinnaasuugaluarpata. Ukua puisit igiinnagassaraluit immaqa akitsunngorlugit maanga Sisimiunut nassiuttarsinnaasuugaluarlugit tunillugillu. Ila iluarunaraluaq. Massakkut uagut nerukkaateqarpagut Danmarkiminngaanniit Europaminngaanniit tikittartut, qanoq taakkua anaasaralaat iisartagaasannguit kisianni saniatigooraluit taakkua imaattut puisit qimminut immaqa iluassagaluartut, immaqaannaanngitsut iluassagaluarput. Suu. Tassami uanga immikkut pilersaaruteqanngilanga. Kisianni neriuppunga allat aamma taamatut atorluarusulissasut. Ima. Eqqarsaateqanngilanga fabrikkiliornissaq imaluunniit allat qississuttalernissaat tamakkuninnga eqqarsaateqanngilanga. Taava neriuutigiinnarpara allat aamma taamaat qanoruna. Qimmit qiviui iluatsigalugit suliareqqittalissagaat. Issa atorlugit, naa. Ila isigalugu qimmiutigut aaqqatillu atorikka, assut nuannerpoq, katatasi, taamanna. Oqarfererusunnarlutilluunniit taamatut. Atorluarpassi.